Tere tulemast Võrkturunduse lehele. Minu nimi on Kristjan Kiis. Millise ühe oskuse sa valiksid ja soovitaksid inimesele, et teenida kõige rohkem raha, ehitada suurt ja kestvat organisatsiooni ning jätkusuutliku karjääri? Kas sa tead, mis see võiks olla? Oskus reklaamida ja kutsuda inimesi eventile. Suured kohtumised teevad raha. Eventid teevad raha, see on vana ütlus võrkturunduses. Et eventid on selleks, et inimesed näeksid suuremat pilti ja see on midagi, mis parandab ära nii palju vigu, mis võivad olla sinu organisatsioonis, et sa ei hetkede suuda seda isegi ette kujutada. Õpi ära, kuidas kutsuda inimesi eventile, kuidas saada inimesed kohale. Et nad näeksid seda suuremat pilti, sest see teeb kõik ära sinu eest. Kinnitab sinu ülaliinile, et sa oled aktiivne, inimesed näevad sinu ülaliini, inimesed saavad kohtuda uute inimestega, kui neil on küsimus, siis nad saavad kõikide küsimustele kohe vastuse, et näevad hästi palju teisi inimesi, nad näevad tervet seda kooslust, mida sina üksi ei suuda edasi anda. Sest see kooslus on suurem kui sina ja see kompenseerib kõik sinu nõrgad kohad. Ja see teeb sinu eest ära nii palju psühholoogiliselt, et inimene saaks täpselt aru, millega sa siis tegeled. Millega siis see organisatsioon või ettevõtte tegeleb. See on väga vajalik oskus, kuidas kutsuda inimesi eventile. Kui sa ise seda ei oska, siis leia oma organisatsioonist inimene, kes on selle alal väga tugev, kes teab seda, kuidas seda hästi teha. Alati, kui sina kellegi sellest räägid, siis proovid inimesi kutsuda eventile, siis mis juhtub on see, et inimesed püüavad sulle müüa seda, miks mitte tulla kohale. Aga sina ära osta seda. Ära osta seda vastust, miks nemad ei taha tulla kohale. Vaid püüa neile selgitada, mis on see asi nende jaoks, miks nad peaksid sinna eventile tulema. Kas on see koolitus? Mis võib olla ainulaadne, mida kuskilt mõjat ei ole võimalik saada sellise raha eest, see järelpidu, mis seal tuleb, need inimesed, võibolla mingisugused inimesed, kes on temale tuntud, kellega tema tahab kohtuda, aga tal see nii-öelda päriselus ei õnnestu, leia midagi, mis on see, miks tema peaks sinna eventile tulema ja mis on see möödapääsmatu või parim koolitusvõimalus näiteks lähiajal. Enamus meie ala professionaalidel, kes teenivad suuri summasi, on need oskus olemas. Et tutvustada ja kutsuda siis inimesi eventile. See on nii oluline, kuna sa võid müüa hästi oma tooted, võid olla hea treener, võid teha hästi presentatsiooni või mis iganes. Aga kui sa oskad kutsuda inimesi eventile, siis see on väga võimas tööriist, kuidas kasvatada oma meeskonda. Kuidas suurendada oma meeskonda ja loomulikult, kuidas motiveerida oma meeskonda. Sest et event võib lahendada ära kõik teised sinu probleemid ja näitada inimesele siis, mis moodi ja kuidas me teeme, kuidas me kasvatame oma organisatsiooni. Event on võti. Kui sa oskad seda õigesti kasutada, siis kuidas kasvatada jätkusuutlikult oma organisatsiooni. Minu soov sulle on, et ka sina sooviksid saada professionaalseks võrkturundajaks, sest meil on parem tulevik. Nüüd lähme ja räägime sellest tervele maailmale. Aitäh!